ohutu relvakäsitsemise põhireeglid. Käsitse kõiki relvi, nagu need oleksid laetud. Ära suuna laetud relva kellegi ega millegi poole, mida sa ei soovi hävitada. Aseta sõrm päästikule alles siis, kui oled suunanud relva sihtmärgile ning otsustanud tulistada. Enne päästikule vajutamist ole oma sihtmärgis kindel. Kaitseriivista relv, kui lased kaba õlast alla ja ei vaata parajasti üle või läbi sihikute vastase poole. Ära jäta kunagi oma relva valveta. Kui sa ei tea relva valmidusastet, tee ohutuskontroll. Laetud relva käsitsedes kanna alati silma- ja kuulmiskaitsevahendeid. Ohutuskontroll. Võta aste madalamaks. Too relv tööalasse. Eralda salv, kui see on kinnitatud. Vinnasta relv ja hoia tugevama käega püstolkäepidemest, nii et nimetissõrm oleks väljaspool päästikukaitset. Kui lukustad lukuraami tagumisse asendisse, siis lükka vinnastuskäepide ette. Relva kontrollimiseks kalluta seda nii, et kestaheite ava jääks ülespoole. Vaata avasse ja veendu, et lukukojas, padrunipesas ja kestatõmmiku küljes poleks laskemoona ega võõrkehi. Pärast kontrollimist lase lukk ette. Tee sihitud tühilask. Kaitseriivista relv. Sulge kestaheite ava luuk. Tee lahinguvälja kontroll. Relva valmidusastmed. Tühjaks laetud. Relva rauas või padrunipesas pole laskemoona ja laskemoon salves või lindis on relvast eraldatud. Ohutu. Relva rauas või padrunipesas pole laskemoona ja laskemoon salves või lindis on relva küljes. Laetud. Pääste ja või löögimehhanism on vinnastatud ja laskemoon on relva küljes või laskemoon on relva rauas. Relva laadimine. Lae ja pane valmis. Võta aste madalamaks. Tee klapid lahti ja lülita punatäpp sisse. Too relv tööalasse. Vinnasta ja lukusta lukk lukupeatajaga. Lükka vinnastuskääbide tagasi eesasendisse. Kinnita salv ja kontrolli salve lükka ja tõmba meetodil. Lase lukk ette. Kontrolli padrunipesa, kas relv on laetud. Lase lukk ette ja suru lukusurujaga kinni. Tee lahinguvälja kontroll. Kui tegevus ei pea lõppema relva laadimisega, antakse käsklus, pane valmis. Kinnita salv relva külge ja sea sihikud lahinguvalmis. Relva tühjaks laadimine. Lae tühjaks ja näita ette. Võta aste madalamaks. Too relv tööalasse ja eralda salv. Pane salv salvetaskusse või salvekotti. Lae relv tühjaks, lukusta lukk tagumisse asendisse. Kontrolli lukupead ja salveava. Kontrolli padrunipesa. Näita kontrollijale ette. Lase lukk ette. Tee sihitud tühilask ja sihtmärgiala kontroll. Kaitseriivista relv. Sulge kestaheiteava kate, kustuta punatäpp ja paigalda klapid. Tee lahinguvälja kontroll.